oosibaru bethu. Masizohlala manosibalo. Ingxaki yam umqwathi ne. Andinangxaki more than nantsi umbuzo wami. Xa ulapha eSouth Africa, singenayo i-identity yakho as umuntu olapha eSouth Africa. When you commit a crime, asikwazi la crime uba ikhomithwe ngubani. Akukho nto ibambekayo yakho elapha. You cannot be traced Home Affairs. Uyi-ghost. So you are a danger to us. To society. Because uyayibona iSouth Africa njani? Xa sifuna uklina ilizwe, ngokukuyiva kwami mqwathi, in my point of view. Yes. Sifuna uklina ilizwe as South Africa. May all foreign nationals sisiphe le chance sikline ilizwe. Zingene ngabutsha kuqinisa umthetho kwi-borders. Umuntu angene ngabutsha, wonke umuntu lapha abe recorded. Yes, kufakwa amacingo, wonke umuntu lapha abe recorded so that it can be safer for abanye abazayo. Mqwathi abatata badecide uba mabenzele much too much. Abalelanga bavuka babenzele much too much. Bahleli phansi babona uba hey sizawufa ngenye imini. Abantwana bethu sibashiya kwilizwe elinjani. Aliko safe ilizwe. Uyabona wena mqwathi. So South Africa ngoku, I think it has reached a time uba sibone uba sikline ilizwe lethu. Sicela wonke umuntu noba une-permit noba awunayo i-permit ungene ngabutsha. Usinikela xesha siqale ke sikline ilizwe lethu. Then uphinde ungene kabutsha. Uyabo under strict measurements. Ungabikho umuntu olapha asimazi uba ulapha. Noba ngakrwitsha wena mqwathi ashiye nale nto yokrwitsha ngayo. Asikwazi nom-identify. Is that safe for our children? It is not safe. Exactly. So no hard feelings. But siyacela nje ba ingenzeka loo nto okanye urhulumente azame indlela yoyicontrol uba wonke umuntu olapha unregistered and registered agoduke asiphe ispace as like badra like